Pamirsa, Federasi Olahraga Karate-Do Indonesia, Forki Buleleng, resmi netepang 47 diri atlet pelajar ngangganin kabupaten ring Pekan Olahraga Pelajar Porjar Bali 2025. Para karateka inucap sampun nglaksanayang pemusatan latihan ring GOR Buana Patra Singaraja. Ketua Forki Buleleng, Doktor Ketut Putra Sedana maosang, paiketan dane sampun nyiagayang makudang-kudang pamargi ring sajeroning ngemit dados jayanti sakadi sane kapolihang ring lomba sadurungnyane. Silih tunggilnyane malarapan antuk nglaksanayang program Training Center TC Intensif ping tigang awuku sane mamargi kantos bulan Juni 2025. Kita tahu potensi Buleleng luar biasa, salah satunya jadi atlet. Sekarang tergantung memanage potensi yang dari berbeda-berbeda, dari berbeda-berbeda aliran. Nah, di sinilah memang harus memiliki sebuah kemampuan untuk menyatukan ini. Inilah seni. Perguruan-perguruan yang ada kita satukan dengan tujuan yang sama. Tanpa kita bisa bersatu, ingat, kita tidak akan bisa kuat. Dane maosang, Forki Buleleng taler masikian sareng lelima perguruan karate ring wewidangan inucap, inggih punika Inkai, Lemkari, KKI, Inkanas, miwah ASKI. Prakanti inucap katarkayang kabuatang ring sajeroning ngukuhang tim miwah ngwangun gegiras pasikian. Lianan punika, ring prakanti inucap, samian perguruan ring Buleleng kaaptiang sida nyansan becik miwah dados dasar utama majeng Forki, mangdane sida mawali embas dados jayanti. Yasri Yuli, Bali TV.